الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين पहली आयत जो मैंने तलावत की है उसका तर्जुमा है कि उन्हीं में से वो भी है जो कहता है हमारे Men okugan birinchi ayetin ko'tirmasi tumunkudoy. O'shunda eli alardan arasında ey Rabbimiz bizga bu dunyodagi yaxshilik tortulagin, oxiratdagi yaxshilik tortulagin, yana bizni o't azobidan saqtagin deb ayta turganlarda bor. Ikkinchi ayetin ko'tirmasi munday. Allah hech bir jonga anin mumkinchiligining ortiq juqtoydi. Al qilgan amali o'z uchun, jana al topgan jamonlikdan kesepetdagi o'zini tiyet. Alar munday aytishdi: "Ey Rabbimiz, agar biz unutib qolsak, je bizdan bir xato ketsa, bizde javobgarchilikka tortmagin. Ey Rabbimiz, bizden muron o'tgan dorgo, alardan kunonlari natijasida sen artgan juqtu bizga artmagin. Ey Rabbimiz, mumkinchiligimizdan artık nersine bizga juqtobagin, jana bizde kechirgin, o'shanda ele bizde ayagin, bizga rahim qilgin. O'zing bizdan ko'jayunug'usun. O'shandukdan kafir qavmga qarshi bizga yordam bergin." Mana ushulikka Qur'on duosi jo'nida biroz so'z qilam. Biroq andan murun duoning haqiqati qanday ekanligi, aning filosofiyasi qanday ekanligi turalu Hazreti İmam Mahdi alayhissalomdan bir uzundusun o'qib berim. Alayhissalom bunday aytadi: kimde kim qiyinchilik jana bale qirsiqdan uchrunda Alloh taolaga duo qilsa, jana andan qiyinchiliklardan qutulishini tilese, eğer al kishi o'z duosini tu cho'qisuna jetkirib jiberse, anda Alloh taoladan beypeldik jana chinnigi jirgalchilikda tavat. Eğer misolga al maqsadına yetishpese, o'shunda da qandaydir bir boshqa turdagi beypeldik jana qanotani Alloh taolo tarafidan aga tartulanadi. Al takir jana hech qachon igiliksiz bo'ydan qolmaydi. Igilikdan tishqari anin iymon kuch-quvvati o'sib jana ishenim kuch oladi. Biroq duo menen Alloh taolo jakka
Yüzden bögen biro daima sokur boydan kalat jana sokur boydan elle ölet. Bizden uşul kayırlı usta özünün жаңылыштык көзүнүн айынан тактап айтканда туура эмес ойго ээ болуп сыртынан эле байкоонун себебинен түмөнкүдөй син пикир билдирүүчүлөргө жооп бар. Өзүнүн тил менен да авал менен да дуага чөгүп кеткен көптөгөн адамдарды байкайбыз. Тагыраак айтканда алардын өз абалы да ушундай болот. Сөзү менен да дуа сурап жатабыз дешет. Манай да дуаники болот. Ага чөгүп кеткен болушат. Ошентсе да өз максат мүддөлөрү боюнча ийгиликсиз бойдон калышат жана ийгиликсиз бойдон өлүшөт. Тактап айтканда алардын тилеген тилектери орундалбайт. Ал эми алардын каршысында ушундай бир адам болот. Ал киши дуага да ишенбейт, Алла Тааланын бар экендигине да ишенбейт. Бирок алардын үстүнөн жеңишке чыгат. Тактап айтканда ага баары берилет жана чоң-чоң ийгиликтерге жетишет. Кыскасы жогоруда мен ишарат кылгандай. Дуадан көздөлгөн түпкү максат мүддө бул бейпелдик, канаатануу жана чыныгы жыргачылыкка жетишүү. Сыртынан байкочу адам ал киши кайсы максат мүддөгө жетишүү үчүн дуа сурап жаткан болсо, ага жетишкен жок деп ойлойт. Бирок Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam birinci şartı mümküdöy koyulganын айтат. Чыныгы дуаны сураган адам дуаны туу чокусуна жеткирсин. Чынында дуа сураган адам тек сыртынан гана байкабайт. Момундарга таандык акыл парасатка ээ болгон момун, Алла Тааланын алака байланышын билген момун, мен сурап жаткандын баармага берилди деп гана ойлобойт. Тескерисинче ал бейпелдик жана чыныгы жыргачылыкка жетишет деп айтты. Мындай деп кошумчалайт. Биз дуа аркылуу сурап жаткан маселеде гана чыныгы жыргачылыгыбыз жатат. Деген ой такыр дурус эмес. Тескерисинче чыныгы жыргалчылыгыбыз кайсы нерседе бар экенин Алла Тааланын өзү жакшы билет жана жеткилиң дуадан кийин аны бизге тартуулап коет. Эгер дуабыз жеткилиңдүү болсо, туура болсо, чыныгы болсо, Алла Тааланын көрсөтмөсүнө ылайык болсо, анда Алла Таала чыныгы жыргалчылыгыбыз кайсы нерседе бар экенин билип, аны бизге тартуулап коет. Чын жүрөктөн дуа сураган адам бүтөндө ийгиликсиз бойдон калыш мүмкүн эмес. Тескерисинче тек байлык менен, бийлик менен, ден соолук менен насип этиш мүмкүн болбогон. Тескерисинче Алла Тааланын колунда болгон жыргалчылыкты ал өзү каалаган ыкмада тартуулай алат. Ооба, ал жеткилиңдүү дуалар менен тартууланат. Эгер Алла Таала кааласа, чыныгы бир ыхластууга дал кырсыктын учурунда бир патшага кан тактысында насип этиш мүмкүн болбогон лаззат насип этиш мүмкүн. Демек, ушул эле нерсе чыныгы ийгиликтүүлүк деп аталат. Акыр аягында ал ийгиликтүүлүк дуа кылуучуларга берилет. Дуа кылуучу адамга бериле турган лаззат кыйынчылык учурда гана берилет. Ал бир патшага берилбейт деди. Демек, бул дуанын хакыйкаты жана жогоруда мен айткандай, бул анын кыскача философиясы. Бул дуанын маани маңызы. Чыныгы бир момун ушундай ойлойт жана ойлошу керек. Жана аны биз ар бир көз ирмемде эске тутуубуз керек. Демек, Алла алейхиссалам айткандай, дуанын кабыл болушу үчүн дуаны туу чокусуна жеткирүү лазым. Ал даражага жеткен соң же дуа кабыл болуп калат, инсан Алла Тааладан сурап жаткандын кабыл болуу белгилери көрүнө баштайт. Же жүрөк ушунчалык бейпелдик таап канааттанат. Кайсы кайгынын себебинен инсан дуа сурап жаткан болсо, ал жоголуп кетет, ал жоюлат. Эми Алла Тааланын назарында мен үчүн жакшы болгон нерсенин өзү эле ачыга чыга деген бир өзгөчө бейпелдик насип этет.
Çinligi bir mo'min oshunday o'yga ega bo'lishi kerak. Alloh taolo bardig'ingizga ushul daraja martabaga yetishu kuch-quvvatni nasib qilsin. Amin. Ushul kuch-quvvatda Alloh taolaning berishindagi menen gana nasib etiladi. Oshunduktan buga yetishi uchun da duo so'rash kerak. Yugoruda men aytganday, hozir men ikki Qur'on duosini go'ngilingizda burmoqchiman. Bu duolar yugarudagi oyatlarda bor. Ularni biz o'qiymiz, ko'pchiligi ani jatqada bilishadi. Al duolardan biri munday: Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azaban nar. Ey Rabbimiz, bizga bu dunyodagi yaxshilik tartulagin, oxiratdagi yaxshilik tartulagin, yana bizni o't azobidan saqtagin deb ayta turganlarda bor. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam da ushul duoni o'zgacha o'qchu edi. Jana sahobalarni da o'zgacha buga basa belgilab aytchu. Sahobalarda o'zgacha kunt qo'yib ushul duoni o'qishchu. Hazrat Imom Mahdi alayhisalomda bir mezgildi jamoat muchollarini munday degan edi. Ayriqcha har bir namozdan so'nggi rekatinde rukudan tik turgan so'ng ushul duoni o'qilar. Hazrat Imom Mahdi alayhisalomning ikkinchi xalifasi Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallohu ta'ala anhu da ayriqcha ushul duoga o'zining bir xutbasida jo'q har qaysi xutbalarda ko'ngil ustu durgan jana ya'ni o'quga jamoat muchollarining basa belgilab nasat qilgan jana ane chechmelib da bergan. O'shundukdan bu duo o'ta ma'nili. Bu duo har bir davrda jana har bir vaqtda tandik bo'lsa da birov bugungi kunda ayriqcha dunyoda tush tarafda fitna chagimchilik hukm surgan zamonda ushul duoni o'zgacha o'qish lozim. Hasanatan so'zi yaxshilik, izgilik, o'shunday jamonlik jana ziyon yo'q, foyda degan ma'noni bildiradi. Har jaqdan yetishu bo'la turgan jana Alloh taolaning rozichiligini tattu bo'la turgan jumushda hasana deb ataladi. Ahmadi musulmonlar uchun keyber musulmon o'lkalarda Ahmadi qator qirdal kurishdi. O'shuning uchun ayriqcha ushu duoni o'qish kerak. Ahmadiya musulmon jamoatining qarshilashlari Ahmadi musulmonlarga Alloh taolaning har bir beleginin kuru qaltiruni atugul tiru qalu aksinanda kuru qaltiruni qalashadi. Mana ushunday qirdalda munday deb duo so'raglar: Ey Alloh, dunyo ko'rlordun bardi kutumdarining qarshisida bizni ushunday ko'rgogun. Ushul qarshilashlar bizni har qanday hasana yaxshilikdan kuru qaltiruni qalashadi. Biz sening berishendeging menen o'shalarga yetishuvchilar bo'lalu. Bizden dunyolik amaldarimiz senin rozichiligingga yetishgandikdan bizga oxirat yaxshiliklarinda tartuvchi bo'lsin. Jana biz dunyoda jasagan har bir amalimiz senin rozichiligingga tattu bo'lsin. Dushman savdo ishlarimizga ziyon keltiruvni xohlaydi. Sen bizga shunday qilmada hasanatan yaxshilik tartulagin. Dushmandan bardi kutumdari igiliksizlikka chiqsin. Al bizden iymondan qaytaruv maqsadida rizq bizga ziyon keltiruvni xohlaydi. Sen bizga shunday qilmada hasanatan yaxshilik tartulagin. Bizga murdagisinanda toza jana halal rizq nasib etsin. Qo'shnilarimiz bizga tiyishpesin. Aila cho'ri o'stogular bizga tiyishpesin. Sharlar bizde biz uchun hasanatan yaxshilikka aylantirib qo'ygun. O'lkamizni biz uchun hasana qilib qo'ygun. Bizga qarshi kutum uyushtiruvchilardan jamondiklari o'zlarini qaytsin. Hukmdorlar bizde raimdu taqvolik bilan ish tutuvchi jana adolatu qilib qo'ygun. Ayrim o'lkalarda, musulmon o'lkalarda bugungi kunda biz bayqab turganday hukmdorlardan o'zi, boshqaruvchilardan o'zi el uchun azob tozoqqa aylanib ketishgan. O'zining qo'l oldindagilarining haq huquqlarini atqaruvchi hukmdorlar yana boshqaruvchilar bo'lsin. Agar hozirgi hukmdorlar sening nazaringda
reformalab oňdogo tatykdy bolboso anda mına uşunday özgöçülüklerge bolgan hökümdarlardy bizge tartylagyn. Natijada alar arkaly bizge tiye turgan dünýälik faýdalar hasanat bolsun. Bizge tiye turgan har bir faýda senin razçylygyňga tatly bolsun. Oşondoy ele bizge dost bola turgandarda boru keri süýçü kynçyliklarda kömük körsetүүçü jana jakşylyklar menen joop kaýtaruçulardan bolsun. İmam Mahdi aleyhisselam'dan ikinci halifası Hazreti Mirza Bashir Uddin Mahmud Ahmad radıyallahu anhu da bul jonunda kengri kesse söz kılgan. Tuğra Pakistan'da bugünkü günde bir tayfa moldalardy erçip Ahmadi musulmanlarga ziyan keltirүүgө harakat kılat. Birok dostluk aksyny aktoçu adamlarda az emes. Biz har bir Pakistandykty jaman adam dep aýta albaýbys. Je jamaatybizga karşylyk körsetülip jatgan har kaýsy өлködögi har bir adamdy jaman dep aýta albaýbys. Jugoruda men aýtganday dostluk aksyny aktoçu, boruker, kamkor, kynçylyk jana bale kırsykda kömük körsetүүçü adamlarda bar. Jaken ötkende Pakistanda uğurdalgan bir Ahmadi musulman maga jazgan hatda tümönkülördi aýtyp berdi. Uğurdagandar menden iri summadagi akçany suraşkan ele. Ani daro uyuşturuu kıyın iş bolçu. Agayinilerim çurkap jürgön. Birok uğurdagandar suraşkan summany uyuşturuu kıyın bol jatkan ele. Munun üstünü mizamalarga karşı hiç nesi kıla albastygynda alar jakşy bilçu. Mana alar uşunçalyk batyr. Kıskası alar munday deşdi. Siler bir malum summadagi akçany tapşyryp koygula kalgan akçaga kepildik bergili. Birok hiç bir Ahmadi musulmandan kepilçiligi ötpöy, jarabayt. Oşentip al kişinin Ahmadi musulman bolbogan bir dostu al kişi tarafından kepildik berdi. Natijada al kişi kutuldu. Emi al Ahmadi musulman bolbogan dost öz ömründe tövekkelge saldı. Al uğurdagandar emi ala turgan akçany al adam arkaly alşat. Demek Ahmadi musulmanlar üçin kurmandyktарды jasoçular da jok emas. Bugünkü günde Aljer'de höküm sürgön kırdalga karabastan al kırdalda da jakşylyk kılıçu adamlar, dostluk aksyny aktoçu adamlar, teröristler jana moldalarga karşı çyguçu adamlar bar. Jakşy dostordun tavlışda dünýä hasana jakşylygynyn bir hasanatan jakşylygy. Oşonda ele missiyalardan kelgen uçotordun birin körüp oturgan elim. Mali degen mamlaketde jangdan radyo stansiýabys tüzüldü. Alardan aynan ötö kengre dengelde dawa jürgüzülüp jatat. Ani ugu musulman өлkölerden, Arab өлkölerden Ahmadiya musulman jemaatynyň dawatyny toktatуу maksatynda jana koldan kelişinçe dünýälik ziýandy da keltirүүgө hareketlenүү maksatynda jardam aluvchi ayrim qarshi moldalar missionerlerimizni korkutup ürkütüp turuşat. Biz munday kılabız, biz tiginday kılabız deb telefonda çalıp turuşat. Ahmadilerden sözlerine kulak salbagıla. Bular kafir jana balança tükünçö deb bizge karşı propagandada jürgüzüp turuşat. Ayrımdары çek aradan da çıkıp ketişet. Aljer'de de uşunday jagdaý paýda bolup kaldy. Çekten çıkıp ketişken ele. Tagrak aýtkanda karşylyk jana kastyk aýabay kuç algan ele. Oşonda Aljer'deki ayrım jakşy madaniyetli sözü öte turgan Ahmadi emesler. Munu bilip jamaatybizga, missionerlerimizge uşunday habar jiberişdi. Siz takir kabatır bolboňuz jana öz jumuşlaryňyzdy jasaý beriňiz. Siler taratyp jatgan islam gana çinnik islam. Mundan silerdi hiç kim toktata albaýdy. Demek uşunday jakşy dostordu har bir jaýda Allah Taala tartulap turat. Alar özleri Ahmadi bolbosa da Ahmadi musulman jemaatyny jaýyltууga, kabarde tarkatууga öz rolunu oýnap jatgan bolşat. Jugoruda men aýtganday bul dagi hasana jakşylyk. Demek hasana jakşylykdy kançalyk kengeytip barsaňar, al şunçalyk açyly bara beret. Allah Taaladan uşul dünýälik jaşoonun har bir jagynyň üstünden jengip al çygu üçin anen kançalagan berişindiklerin jana arty kaýrly bola turgan nerselerde surap barsak
bar hasana jakşılıkka kirip kete beret. Jeke jashodo jakşı ayal, jakşı takva baldar, orulardan saktangan jasho kıskası Allah Taala'nın nazarında biz üçün jakşılık jana fayda bar bolgun har bir nerse dünyanın hasana jakşılığı. Bir mo'min musulmandın maksad müddosu jana tilegi bul. Allah Taala maga kerek bolgun har jaktan jakşı bolgun sırtından da içinin da har bir nerse tartulasan sebebi kayıp jana kayıp emestin bardık ilim bilimin tek Allah Taala gana bilir. Oşun üçün bizke sırtının da içinin da emne jakşı ekinin Allah Taala gana çeçe alat. Biz kandaydır bir nersenin tandaganda janglışıvis mümkün. Birok Allah Taala hiç kaçan kataga jol koyuyor. Sırtından biz bironu jakşı dost deb bileriz. Birok oşul kişi ziyan keltirucu adam bolup çıkar. Bir top uşunday koygoylor çıkar. Adamlar öz dostlarına katı işenin, alardı öz soda işlerine şerik kılıştı. Birok oşolor alarga ziyan keltirucular bolup ketişti. Biz kimdir bironu hükümdar kılavız. Oşul adam ziyan keltirucu bolup kalar. Cemaatka tanıdık sarsanalardan tişkare. Gündelik jasho dogu mamlelerde da biz baykaganı vistay. Ayram adamlardan süylögön sözleri sarsana jana kıyınçılıkta jaratıuga sebepçi bolup kalar. Demek eğer tura hükmada Rabbana atina fid dunya hasanatan digan duane Allah Taala kabul kılsa anda adam cemaat ka tanıdık sarsanalardan da saktalık kalar. Tek saktalmastan Allah Taala'nın beliklerini de murasker bolup kalar. Allah Taala'nın razıçılığına da tattu bolup kalar. Anan munday aytti. Va fil ahirati hasanatan manise ahirette da bizke hasanatan takta aytkanda al jerde sırtının da içinin da jakşı bolgun har bir nerse tartulagın. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın ikinci halifası Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anh buga bir jerde munday deb çeçme bergen. Adamlar ahirette hasanatan jakşılık ele bolot deb oyloşot. Kaçan adam ahirette surasa oşundu Allah Taala anin kabul alsa anda bul hasana jakşılık bolor. Demek al jerdegi sirtki jana içki jakşılık digendin manisi kanday buga çeçme berip jate munday aytat. Dur ahirette bardyk nerseler jakşı bolor. Birok ahirette de ayram uşunday nerseler bar. Alar içinin jakşı birok sirtinden jaman misalka tozuk. Kur'an-ı Kerim'den malum bolgonday tozuk adamdır formalap on doğunun kural bir jaktan al jaman nersida demek ahiret üçün da Allah Taala hasana sözün koldongon manise siler Allah Taala'dan tümönkudoy dua soragala ey Allah biz tozuk arkalı emas teskerisinçe senin berişindigin arkalı reformalarını ongololu oşonda ele ahirette bizke içinin ele jakşı bolgon nerse berbegin misalga tozuk içki manise jaginan jakşırak sebep aneminen insan Allah Taalaga jakındayt birok sirtinden alganda jaman sebep al azab ahirete hasana tek 5 gana anem körünösü da jakşı kömüskösü da jakşı uşul jerde munun da eske tutkula bul dünya hasanatan jakşılığı ahiret hasanatan jakşılığına sebepçi bolot eğer uşul dünyada körünösü da jakşı kömüskösü da jakşı har bir nerse bolso jana Allah Taala'nın razçılığına tattu bolo turgan bolso anda ahirette da körünösü da jakşı bolgon kömüskösü da jakşı bolgon hasana jakşılık berilet. Bul turalu Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam bir jerde munday aytat. Adam zat özünün jirgalusu üçün ekki nersege muhtaç. Dünyadagi kıska jashodo aga tuş kelgen ayrim bale kırsıktar, kiyinçiliktar, sinovlar jana başkalardan aman kaluga. Ekkinchisi ane Allah Taala'dan alista tuçu günolor jana ruhani ildetlerden kutuluga. Demek denelik jaktan da, ruhani jaktan da har bir sino iflas jasho jana kordoludan saktanusu bul dünya hasana jakşılığı. Kolekal insanu zayıfa insan alsiz jaralgan. Eğer
tırmakça orup kalsa da jaşo azap tozuk aylanıp ketet. Kudu uşunday insandan jaşosu buzulganda misalga oynoştuk kuluçu ayaldardan jaşosu kançalik terin karangılıkka tolgun bolot. Jana ayvandarga okşup kalgan janivarlar siyaqtu jaşaşat. Allah Taala jana ahiretin bütünday beyxabar bolot. Dünyalık hasana jakşılık uşulgana Allah Taala ar jakdan meyli al dünyanıku bolsun meyli ahiretdeki har bir bale kırsıktan saklasın. Dage hasanatan digendegi ahiretlik jakta dünyalık hasana jakşılıkten gana jemeşe. Uşunun gana mömösü. Eger adamga dünya hasanatan jakşılığı berilse anda al ahiret üçün jakşılık belgesi deyiver. Ke bir adamdardan dünyalık hasana jakşılığı suronun emne hajeti bar ahirette jakşılığının elle suragla digeni tura emas. Denelik den soluk jana başka uşunday nerseler alar arkalı insanga beypeldik nasip etet. Jana oşul arkalı al kişi ahiret üçün bir nerse kıla alat. Oşun üçün gana dünyanın mazara ahiretin aydo talası deb aytışat. Dünyada emneni eksinger al jerge barıp oşunu ele orosungar. Çimdiginde kimge Allah Taala dünyada den soluk siurma bala çaka jana amançilik berse oşundoy ele anen amaldarı mukti jana takva bolso an ahiretta jakşı bolo deb tutulot. Anan usul ele ayetin ayagında Allah Taala munday aytat vakin azabannar bizde ottun saktagın deb dua suragla. Munda tek ahirettegi ot azabinagana kongulus burguzulbagan teskerisinçe uşul dünyalık ot azabinanda saktanuga dua suragla deb aytılgan. Bul dünyada da ot azabı bolot. Oşunduktan bul dua dünya menen ahiret ikkosunun ot azabından saktanuga dua üretilgan. Dünyalık ot azaptары arkanday bale kırsıklar bar, kaygı kaparlar bar. Alar eger Allah Taala kalasa azabdan orduna hasanadan jakşılıkka aylanıp kalışı mümkün. Bu dünyada ot azabının bir misal joruda men aytkanday. Ahirgi kündörde ayrım өлkölerde höküm sürüp jatkan kırdal da bar. Uyda oturgandan boydan je bazarda aylanıp jatkanda belgisiz bir jaktan ok kelip je granata jarılıp adam de kan aylandırıp jiberunu je anın janın alıp koyunu da bilbey kalışыбыз mümkün. Uşintip bir top jandar navet bolup keter. Demek adam ot azabından saktanu duasen suraganda joruda aytılgan işler bolup jatkan jerden oşundoy jaşo höküm sürgün kırdalda Allah Taala usul duanı kabul kılıp mına oşundoy nerselerden saktap kalat. Ahirgi kündörde teröristler çıgargan bülüktor jana şeytanlıklardan saktanu üçün da usul dua ot azabından saktanu duası bar. Jaken ötkönda 40-45 jaş kuragındagi bir jaş Ahmadi musulman tugan biz Karachi şahrında soda kılganı üyünden çıktı. 3-4 minuttan kıyın ele bir jarduru boldu. Jaken ötkönda 50 adamdan janın algan jarduruda al kişi da şehit boldu. Demek bugünkü kündörde uşul teröristler jay-jayda o tuzakların jayıtkan eken. Allah'dan azabından saktanu üçün Allah Taalaga köp dua kılu kerek. Allah Taala kaysi mezgilde emne boluşun bilet. Oşunduktan adam Allah Taala'dan uyda oturum jana küçögo çigum senin berişin degin menen hasanatan jakşılık sebepçisi bolup kalsan jana uşul azaplardan meni saktap kalgın. Oşundu ele ahiretin azabından da meni saktagin deb dua surasan. Eme Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan dage bir üzüntüsünü oku bereyin. Aleyhisselam munday aytat. Kaysi adamdan Allah Taala'dan başka bardik eşikleri jabık bolsa, oşul ele kişi duaga muhtaç bolot. Oşul ele adamdan jürögünün dua çıgar. Ötkün cuma hutbasından Muronku hutbalarda Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın ikinci halifası Hazreti Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmad'ın atının buga biraz çeçme da bergen elim. Kıskası Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın da deb aytı jatat. Kaysi adamdan Allah Taala'dan başka bardik eşikleri jabık bolsa,
oşolele kişi duaga muhtaç bolot. Oşolele adamden yüreğinin dua çıkat. Kıskası Rabbana atina fi dünya digen duanı suru Allah Taala ne ile öz dörünü Rabbi deb bilgen derdin ile mildeti. Allah Taala'nın mangdayında bardik jalgançı Xudaylarda tümün pas de bilşet. O tek kıyamet günü bolu turgan o tuğgana bildirmeydi. Teskeresince dünyada da uzun ömür körgön adam dünyada da ming turdu ottor bar ekenin korup alat. Tecrübalı adamlar dünyada ar turdu ot az bar ekenin bilişet. Ar turdu azap tozuklar, korkunuşlar, kandar, açarçılıklar, orular, igiliksizler, kordolu, koptonular, ming turdu kaygı kapalar, balaçaka, cuvaycanı başkaga, baylanıştu, orçuluklar, tuğan tuşkandar menen bolgun mamlelerdegi kelişpeslikler, kıskası, munun bari ot. Oşunduktan momin musulman munday deb dua suraydı. Ar turdu ot tordon bizde saktagin. Emen biz senin etegingde karmap algan soň adamdik jaşonuň talkaloçu jana adam zat üçin kudu ot siýakty bolgan bardyk ildetlerden bizde saktagin. Bizge ayabay kerek bolgan jana ayabay manilu ikinci dua meni okup bergen Al-Bakara suresinin soňky aýaty. Anda Allah Taala tümünki dua surogo gongul bustu burgan. Rabbana la tuakhizna in nasina wa akhtana. Ey Rabbimiz, eger biz unutup kalsak, je bizden bir hata ketse, bizde jogapkirçilikke tartpagın. Unutu degen jaso zaril bolgan jumuştu jasa bo. Takta aytkanda atayin ane jasavay koygun emas, teskerisinçe esinin çıkıp ketdi. Ikinçisi eger ane jasavasak, jana öz wagynda jasavasak, anda anen biz üçün kançalyk manilu ekin bojo moldoy albay kaldy. Eçtek emas al arzywagan jumuş bolçu jasavay kalsak da emne boldu deb oylanyp otura berdik. Mana oşul üçün Allah Taala'dan bizde unutu jana kataga jol koyudan saktagin deb dua soraldy. Birok uşundayda bolup kalat abdan manilu bir jumuş bar adamzat bolso kayse manilu jana kayse manilu emestigin ane jasavagan digivis uchun ruhani yosu bönügus tasir lenusu mümkün dugun Allah Taala menen bolgan alaka baylanışbis tasir lenusu mümkün eken bilbeyt. Oşunduktan ey Allah oşunday kataga jol koyudan bizde saktagin. Eger biz kataga jol koygan bolsak anda anen ayınan bizde surakka tartpagın. Oşunday ele kayse bir jumuştu tura emes hükmada jasaganıbis uchun je biz kulu mümkün bolbogon jumuştu jasagan dygybis uchun bizde surakka tartpagın. Bizde jogapkirçilikke tartpagın. Jok katalar bizde keçirgin jana alardy keçirgin boydan alardyn jaman natijalaryndan da naraziligiňdan da bizde saktap kalgyn. Birok eger biz ataylap tura emas işte jasay bersek, je tura emas hykmada jasay bersek, özbüstü oň dogo hareket jasabasak, anda tümöndogu duany da suraýbys. Oşondo jugorudagi dua bolbay, teskeresinçe Allah Taala jana duany şildindagan bolobuz. Demek dualar Allah Taala'nı sinov üçün emas, teskeresinçe jakşy natijalar üçün bolot. Oşunduktan adam zatyn amaldar bolgon jerde duada çinnigi duaga aylanat. Kudu Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam aytkanday duany anin tu çokusuna jetkirүү kerek. Anan munday deb kelet. Rabbana ve la tahmil aleyna isran kama hamaltahu alallazina min qablina. Ey Rabbimiz bizden muron ötkön dorgo alardın günöleri natijasında sen artkan juktu bizke artpagın. Uşul jerde bul nerseni eske tutu kerek. Jugorudagi buyruktardan namazdarda atkar uje Kur'an-ı Kerimdegi başka buyruktar bizke ayabay juk deb aytılgan emas. Allah Taala uşulele jerde aldın ala munday koygan. La yukallifullahu nafsan illa wusaha. Allah Taala adam zatyn kudreti jana jondam duluguno jarasha buyruktar beret. Uşul jerde bizke juk artpagın digenden manisi ayram kılmıştardın aynan muronku adamlarga jazalar berilgen. Oşul jazalarda bizke tüşürbögün. Oşonda ele muronkular jasagan hatalar bizden kolubustan jasalbasan. Natijada alar jok boluştu.
Eğer biz hatalarda da jasayı bersek, anan muronkularga berilgen jaza bizke berilbesen deb aytsak, anda uşunday mümkün emas. Bul nerse Allah Taala'nın jalp mizamına karşı gelet. Demek uşul dua jana ani menen birdikti. Jaman işlerden saktanu hareket elle adamde uşul jazadan saktay alat. Muronku adamdardan hatalarının ayınan alardın üstünde alardın hukuktарын tevellöçü bilikler çıkarılgan, dayındalgan. Oşunduktan bizke jaza bolo turgan oşunday hükümdardan bizde saktagın. Senin naraziliginden ayınan elle uşul jaza bizke berilgen. Eğer naraziliginden ayınan bolsa anda ayabay muğduluk minen dualarda suro kerek. Eğer bul sino elle bolsa uşul sinonun da biz üçün jengeldetkin. Anan tumundoy duanı yürütken. Rabbana ve la tuhammilna ma la taqata lana bih. Kede başkalardan jazalarda insanga öz tasirin tigizet. Je kandaygina jol minen bolbosun tasir tip jatkan bolot. Oşun üçün andan saktanuga da dua ürettu. Ey Allah Taala, başkalardan hatasının, cezasının tasirlerinin bizde de saktar turgun. Soğuş yana uruşta, teröristik çavuldarda, öldürüğünü közdölbögöndör da öldürülöt. Jugoruda emme gana men aytkanday özgöçö bir taypany öldürmökçü elle. Birok Aljerige bargan har bir adam öldü. Beyküno jaş baldarda ölüp ketişet. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın ikinci halifası Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad mala taqatalana beh degen şart mümküday sebepten koyulganen aytat. Uşul jerde narazilik masale emas, teskerisinçe dünyelik koygoylor jana sinovlordan söz kılıngan. Allah Taala'nın kichine elle naraziligine da adamzat chiday albayt. Birok kichine kaygıga chidasa bolot. Demek ruhani jazadat mümküday dua bar. Senin hiç bir naraziliginga chidogo bizde kudret yok. Aleme dünyelik azap tozuktor turalu söz bolgonda tumunku duanı yürüttü. Mayda çuyda sinolorgo men karşı emasmen. Men daima ele güldor jailgan töşükto jaşonu ele deveymen. Sebep Allah Taala adam zatı sino üçün gana men sinodun ötkürüm deb aytgan. Ova dünyada senin naraziliginga sebepçe bolo turgan sinov jonunda senin naraziliginga sebepçe bolbay turgan sinovlar dünyada kelip turat. Alar jonunda tumunkuday duam bar. Al sinov menen kudretimen jugorurak bolbosun. Mo'min musulman sinovlordu özünü çakırbayt. Birok jugoruda men aytkanday Allah Taala men mo'min musulmanda sinovdan ötkürüm deb aytkandyktan sinovlordu jengeldetu duasında üretip koydu. Ana tumunku dua suragla deb aytdı. Vafvanna meni keçirgin jana jaman natijalarından meni saktagin. Vagfir lana menen koluman jasalep bolgun tura emas işlerden natijalarından jana tasirlerinden meni saktap kalgın. Menen tura emas işlerimde bekitip koygun. Timele men tura emas iş kılbaganday boloyun. Afsozu ırayımduluk degen manini da bildiret. Eğer bir nerseni adam kıla albay kalsa anda ane kamsiz do jolu menen kaptasa bolot. Oşunduktan vafonna sözlerinde tümünkülördü aytdı. Menen amaldarımdan kalıp ketken nerse, menen işimde kalıp ketken kemçilikti, öz rayımduluğun jana bereşindik menen kamsızdagın. Varhamna oşunda ele men ketirgin hatalar menen ösüp önügüm jolundagi toskolduklar jana men sebeptu jamaatin ösüp önügüsünün ters tasirin tigizip jatkan janglışlıklar turalu maga rayım kılgın jana ösüp önügüler jolundagi bardik bögöttördu jok kılgın. Anta Maulana sen bizni Rabbi besin, bizden jetekçe besin, adamlar bizden kemçilikleri bisti saga tandı kılışat. Bugünkü günde yer yüzünde biz cemaat bizde bir ile cemaat bildiru jasayt. Kaçan cemaat bizden müçölörünün birosu kandaydır bir ıngaysiz hareket jasasa oşundu kede jalpsının cemaat bizda tasirlenir. Oşunduktan ey Allah adamlar kemçilikleri saga tandı kılışat. Adamlar uşul cemaat biz Allah'ın cemaat bizde bildiret.
Aga da başkalar siyaktu azap tozuktor jetudo. Jana jazalarda berilüdo deb aytışat. Oşunduktan ey Rabbimiz sen bizden jetekçebisin. Biz saga kızmatçebiz. Sen bizge rahim kılgın. Bizden kemçiliklerimiz saga tanıdık kılınat. Adamlar bular kurulay bildirilordu elle jasaşat. Bolbosu Allah Taala menen alarning hech qanday alaqasi yo'q deb o'ylashadi. O'shanda biz atqarib jatgan hidayat tura yo'l jana da'vat ishlarining da to'sqolduk paydo bo'ladi. Agar ters ta'sir bo'ladi jana odamlar hidoyatdan kuru jala qolishadi. O'shuning uchun biz rahimdulukni so'raymiz. Xatolarimiz jana kemchiliklarimizni mo'yinga olamiz. Sendan kechirimdulukni so'raymiz. Fansurna alal qawmil kafirin. Demak bizga o'zgacha merimingde to'gu kafir qavmdun üstünün bizge jengish tartulagin. İslam dininin ösüp önügüsünü bögöt bola turgan işlerde jasap jatgan adamdardın üstünün bizge jengish bergin. Biz senin isming menen davatingde dunyoga jayiltuvchilardan bo'lalu. Bugungi kunda tek musulmon bo'lmagan je Allah Taalaga ishonmagan adamlargina islomga qarshi suylashib o'stin. Teskerisince musulmonlarning arasında da islomdan da'vat yo'luna bögöt bo'lib jatgan tayfalar yo'q emas. Halgana emas, musulmonlardan ko'pi islomda jamoat qilishuvda. Jana musulmon emas dunyoda da'vatga to'sqolduk bo'lishuvda. Islomning atinan tuzilgan ayrim ekstremist to'ptori, islomning atinan alar sunishtab jatgan ekstremizm bizning da'vatimizga da ters ta'sirin tegizib jana tegizuydi. O'shundukdan bu jaqdan da o'zgacha bosim jasab Allah Taalaga duo qilish kerak. Anan duolarning arasida Hazrat Imom Mahdi alayhissalomdan vahiy ayondan turgan tumanku duoninda so'rov kerak. Rabbi kullu shayin xodimu karbe fahfazni vansurni varhamni. Manisi Allah Taala bizde o'zi ko'rgusin, bizga yordam bersin, bizga rahim qilsin, dunyo menen oxirat hasana yaxshiligin bizga tartulab tursin. Bugungi kunlarda ushul duoninda ko'p o'qish kerak. Mening ko'nglimda o'zgacha ushul duoga burg'izilgan. O'shuning uchun Ahmadi musulmonlar o'zgacha ushul duoni so'rovlari kerak. Allah Taala har bir Ahmadi musulmonni har bir jamoatlikdan saqlasin. Dunyo menen oxirat hasanatan yaxshiligin bizga tartulasan. Yaxshiliklarga turqtu qilsin. Xatolar jana gunohlarni kechirsin. Jana kelajakda alardan tugilukko saqlasin. Pokistondagi Ahmadi musulmonlarga da o'zgacha tumankularni aytam. O'zinglarni tekshirib bu joqqa o'zgacha ko'ngil burg'ila. Namozlaringlarda ushul duolarga o'zgacha o'rin bergili. Har bir Ahmadi musulmon o'zingda duolardan ruhun jaratsan. Xuddi Hazrat Imom Mahdi alayhissalom aytganday duoni yani tu cho'qusuna yetkirsin. Buning uchun Allah Taala bizga kuch-quvvat bersin. Jugoruda men aytganday Karachi shahrindagi bir jardiruda bir Ahmadi musulmon shahid bo'ldi. Andan tishqari Pokistonda jamoatimizdagi eski bir xizmatchi da olimdan o'tdi. Namozlardan keyin ushulikka g'ayb janozani o'qitam. Ulardan qisqacha umr bayonini aytib berayin. Shahid ketgan odamdan ati Urmatu Nadir Baxsh Abbasi Mirza, Ulu Urmatu Mubashshir Ahmad Abbasi Mirza. 2013-yildan 3-martida shahid bo'ldi. Mubashshir Ahmad Abbasi marhumning uy bilosini Ahmadiya Chinnik Islom alkishining cho'ng atasi Urmatu Tuangarali Abbasi Mirza orqali keldi. Alkishi Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning qutu qo'luna bayat bergan. Alardan uy bilosi Indiyaga qarashtu UPning Alipur Kheda degan jerining bo'lchu. Alkishining ikki jezdesi Muhammad Sadiq Arif Mirza jana Muhammad Yusuf Mirza Gujarati Qadiandan dervesh bo'lchu. Alkishining cho'ng atasi Indiya militsiyasida bo'lchu. Pensiyaga chiqqan so'ng o'z yashosin dinga arnab qo'ydi jana Qadianda inspektor Baytul Mal qator xizmat qilib baxtsina bo'ldi. Mubashshir Ahmad Abbasi Mirza shahid 1968-yil Gujranwala shahrida tug'ilgan, 45 yoshida edi. Jumishizda 1982-yil Karachi shahriga ko'chib bordi. Shahid ketgan uchida Karachidagi bir material zavodida ishlab jatgan edi. 2013-yildan 3-martida sham namoz malinda Karachidagi Abbas Town
bir jardru boldu. Natijada 50'den aşun adam nabit boluştu, jana bir top adamlar jaradar boluştu. Al kişi Abbas Town'da ele yaşaçu. Okya cüz berudon 5 minut murun ayrım darlarda alı uchun uydan çıktı jana jardruga kavıldı. Adamdardın aytışıncha Mubashir Abbasi Mirza jardru bolgan jerge jakinrak bolchu jana uchurda ele şehit ketdi. Başında al kişinin dayinsiz bolgonu turalu xabar keldi. Keyinchirek telefon arkalı berilgan xabardan keyin oruxonaga barib al kişini tanıştı. Mubashir Abbasi Mirza abdan jaxshi jana jagimdu münözgöye bolchu. Baldar jivayi jana bir tugandarına ayavay jaxshi mamle jasachu ele. Al kişinin jivayinan tishkari 12 jashar Xatijam Bashir attu kız jana 10 jashar Nadir Baksh attu ulu artında kaldı. Alardan tishkari 3 bir tugan agayini jana eje qarindoshda bar. İkinci cenaza cemaatibizden bayirki bir xizmatchisi Urmatu Dr. Sayyid Sultana Mahmud Shahid Mirzaniki. Al kişi 2013-yıldan 3 Mart'ında 90 yaşında ko'z yumdu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Al kişi 1923-yıldan 16 oktyabrında Sheikhpura rayonuna karıştığı Şah Miskin yerinde jarik dunyoga keldi. Al kişinin atası Sayyid Sardar Ahmad Shah Mirza Hazrat İmam Mahdi Aleyhisselam'ın sahabası bolchu. Atası al kişini törülö elekte ele dinge arnab salgan. Al kişi Lahore shahrindagi İslamiya College'den BSc degan diplomdu algan so'ng 1946-yil Aligarh Indiyadagi Muslim Universitetining Kimya bo'yicha MSc degan diplomdu algan. MSc degan diplomdu algan so'ng Hazrat İmam Mahdi Aleyhisselam'ın ikinci halifasi Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu anhu'nun aldına keldi. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu anhu al kişini Qadiandagi Talimul Islam College'inde kimya professoru qatar dayindagan. Al kişi kolejden algaçki mugallimlerinin ekindigi degan hurmatga e boldu. India Pakistan bölüngen so'ng ushul college algaç Lahore shahrina Anrava shahrina ko'chirilganda al jerde da sabak berip turgan. 1956-yil ushul jerge Londonga keldi jana 1958-yil London Universitetining Organic Chemistry Organikalik kimya bo'yicha doktorluk dissertatsiyasini jaqtadi. Ravva shahrina qaytgan so'ng Ravvadagi TI Talim Islam College'da 1963-yilgacha kimyadan sabak berib turgan. 1963-yil al kishi Qayradan Londonga keldi jana 1964-yil London Universitetining post doctorate Sobsheni doktora ne jaqtadi. Royal Institute of Chemical Society'nin müchesi bolchu. O'shanda 1964-yil 1970-yilgacha Ravvadagi Talimul Islam College'da professor kimya fakultetining dekani biraz minutga rektor mildatida atqardi. 1972-yil Bilik kollejda jana jamoatimizning o'quv joylarini kuch bilan tartib olganda al kishini Aljerda Rawalpindi shahrindagi mamlakat kollejiga ko'tirib soldi. Anan boshqa kollejlarda rektor bo'lib turdi. Qisqasi al kishi 1986-yil pensiyaga chiqdi. Anan al kishi Ravva shahrindagi o'quv joylarining ayanishtu avalini ko'rib o'zining jeke maktablarini ochdi. Boshtalg'ich maktabinda, o'rta maktabinda jamoatimizning yangi maktablari Qayradan ochilgancha Tagrak aytganda uzoq minutgachayin al kishining maktablari yaxshi ishlab turgan. Yana bolalarga ko'm berib turgan. Hurmatu doktor Munozu abdan jona qo'y jana boruker inson bo'lchu, muhtojlarga xizmat qiluvchilarga yordam berchu, o'quv albaganlarga o'quvda yordam berchu. Har bir odamga ayvay merimdu bo'lchu. Al kishi bergan kengashlar ixlostu jana gushtu bo'lchu. Hazrat Imom Mahdi Aleyhisselamning 3-xalifasi Hazrat Mirza Nasir Ahmad rahimahulloh taolaning davrida Ravvada joylashgan ayollardan Jamia Nusrat atındagi jo'rku o'quv joyida ilm nauk bo'limdu da anin aytusi bilan qurdirgan. Pokiston degan mamlakat paydo bo'lgan so'ng al kishi Lahordagi jamoatimizning isloh irshad bo'yicha xatchisi bo'lib tayinlandi. 1956-1958-yillari Londonda Qaid Xudamul Ahmadiya bo'lib da xizmat atkargan. O'shanda bu vaqt oralig'ida Londondagi jamoatimizning finansli xatchisi millatlarida atkardi. Xalifat menen tereng alaqasi bor bo'lchu, ikki qiz jana, ikki ulu bor. O'qituv metodikasi ayvay jengil bo'lchu. Biraz kundorgo menda andan sabaq olganman. O'quvchilarga do'st tutunumalarga sabaq berchu. Ayvay jono qo'y minozga bo'lchu.
Andan okundardan beri Mujib Askar Mirza Maga Munday deb yazıp jiberdi. Bir jolu Pakistanda biz mehmanxonada xizmat aylik. Al kishi mehmanxonaga keldi, aga ayram konuktoru kelishdi. Alar uchun nan alu kerak bo'lchu. Alar issiq nan bermay bo'lishdi. Bergan adam material olib kelingisi o'shoga nan solib bering deb aytdi. Al kishi javob berdi, men material olib kelgan emasman. Pokistoncha uzun ko'ylak kiygan eli. O'shuning etigini aga tutib, buga solib qo'yingiz deb aytdi. O'shunda men shunday nan olib borajatim deb hech tartinmay nanlarni olib ketdi. Sebebi Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning konuktoruna olib borajatgan bo'ldi. Bu joqdan olganda meni o'zi o'ta jo'noqo'y adam bo'ldi. Alloh taolo uning darajalarini yuqorilatsin. Ani kechirsin, o'shunday shahidning darajalarini da yuqorilatsin. Ani baldarna sabr, xayrat jana turuq bersin. Amin. इसमें डाल दो और वो लेके चले गए. कोई किसी किस्म का आर नहीं था कि मैं इस तरह रोटी उठा के जा रहा हूँ, क्योंकि हज़रत मुस्लिम उसके मेहमानों की लानी थी और बड़ा सादगी थी. इस लिहाज से अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, मग़फ़िरत का सलूक फरमाए. इसी तरह शहीद के भी दर्जात बुलंद फरमाए, उनके बच्चों को सब्र और हिम्मत और हौसला अता फरमाए. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.